Evidaman, nou pe rekolte lefri de sa travay de trwa bann ane ki gouvernman la o pouvwar. Tou bann dout inn disipe. Aster nou kone ki vremem nou'nn fer bon travay. Laprev, nou'nn reisi fer enn kousti pou nou anpes pri delo monte. Nou'nn reisi fer bann kousti pou evit mem sigaret avek lalkol monte. Mo trouv sa extraordiner. Me sirtou, nou pe ogmant tou bann benefis ki bann dimoun o ba de lesel gagne pou nou eliminn lextrem povrete. Nou pe rant dan la deziem faz de nou gouvernman, setadir la realizasion de tou nou bann proze. Enn bidze prometer, enn bidze ki tous a tou nivo e sirtou a bann zenn. Finn donn bann bidze adisionel, setadir to the tune of 1 miliar roupi pou fasilit lintegrasion de bann zenn sur le marché du travail par rapor a bann diferan training program ki pe set up. Par exanp, finn fer SME Young Graduate Fund Scheme ki pe met sur pie, ki pou kapav absorb 1000 gradie, e osi YEP dan public service pou kontigne pou 2 an, 14 000 zenn pou gagn travay. Par rapor a sa lamannman a maternity leave, kot bann dimoun ki ti pe, savedir anplwaye anba 12 mwa, zot pa ti pe reminere. Mo akeyir sa tre favorableman, li enn mezir for pou bann mama ki sirtou finn gagn zanfan e ki zot pa gagn okenn reveni. Li enn zafer exsepsionel pou bann la. Nou pe fer fas enn mank de bann skilled workers, sirtou dan le sekter manifaktirie. Alor, seki Premie Minis finn dir, se nou pou streamline bann prosedir, setadir mintnan ena bann ratio ki aplikab dan sertin bann sekter, kot ena scarcity area, dan bann scarcity areas plito, nou pou streamline bann prosedir pou kapav permet davantaz bann travayer etranze pou travay dan sa sekter la, pou kapav lekonomi la pou roule, bann la pou kapav pli prodiktif. Se enn bidze bien reflesi, bien travaye, e parski kan ou get bidze la, li pa pran an konsiderasion non selman bann mezir infrastriktir, me ena boukou mezir sosial, donk pou ed bann personn ki trouv o ba de lesel. Mo trouve ki se enn bidze, ena boukou mezir pou amelior lakalite de vi de tout un chacun dan le pei. Me mwa, mo tre satisfet parski le bidze de Local Authority finn ameliore, parski nou anvi amenn devlopman, nou anvi ki ena avansman de bann lavil, me pa selman bann lavil, me bann vilaz osi. Mo trouve ki le Premie Minis inn get tou dimoun parey, donk enn bidze ki pou amenn infrastriktir, ki pou amelior lakalite de vi de tout un chacun. Me sa ki mo kontan osi, se ki ena boukou mezir pou bann agaler. Donk sa, se tre inportan parski nou enn sel fami, hein. Donk bizin ki nou fer de sort a se ki nou amelior osi lakalite de vi de bann agaler. Donk, mo panse sa mezir la, se tre pozitif pou tou Morisien. An 2016, nou ti resi redwir le pri de gaz, enn bonbonn de 12 kilo sorti 330 roupi vinn 270 roupi, ki vedir enn bes de 60 roupi. E la, nou bes par 30 roupi ankor pou fer li vinn 240 roupi. Donk, dan 2 an, donk, nou finn bes par 90 roupi, ki enorm. Donk, li pou aport ankor enn plis dan le soulazman de la popilasion. E kouma mo ti dir taler la, pa zis sa, nou ena le glucose strip. Le glucose strip ki, mo panse, dapre tou lakaz dan Lil Moris, ena bann dimoun ki servi li. Donk, se enn bidze vreman, pou mwa, ekilib an term sosial e lekonomi, an term sosial e infrastriktir osi. E nou pe kontigne dan nou semin de transformasion. E mo panse la, nou konsolid ankor plis sa ki nou deza fini fer e nou sir dan ki direksion nou pe ale. C'est un budget de continuité que le Premier ministre met en place depuis 2, 3 ans. C'est nou katriem bidze. E sa finn montre sa tandans ki le gouvernman ena kan li konn balans le sosial e sirtou get bann dimoun o ba de lesel, me an mem tan ankouraz linvestisman, ankouraz le devlopman du pei. E o nivo de mo minister, e finn pran bann tre gran aks, sirtou o nivo artificial intelligence, le blockchain. Bien heureux de toutes les mesures qui sont apportées pour alleviation of poverty. E kouma nou trouve, nou pe ogmant bann field workers par 70, otan ki mo rapel de memwar la. Epi ena lecrèche system ki'nn ogmant le grant ki ti pe donn 2000 roupi par anfan, inn ogmante a 3000 kelke soz, preske double, e ki pou permet donk bann profesionel rant dan le sekter pou fer bann lakres. Dotan plis ki bann sosiete prive, tel enn konpagni anvi fer so prop lakres pou so bann anplwaye, se pou dedwir dan so tax. Epi, ki mo rapel ankor, e biensir, tou sa bann lakaz ki bizin repare la. Kouma nou kone, tou dimoun tap mo laport, dir mwa, se sirtou lintegrasion sosial, le pov, le mezon le pov. Me la, le bidze qu'on a alloué, se enn mezir ki sel mo apreansion, se ki pa pou gagn sifizaman bann travayer dan le sekter di batiman pou kapav vinn repar sa bann lakaz ki alepok ti fer bann lakaz, pa'nn get lakalite di siman, pa'nn get lakalite konstriksion, pa ti ena bim, pena bann kolonn ki finn mete, e nou trouv bann lakaz la tom lor latet dimoun azordi. Se pou sa ki mintnan, kan nou fer bann zafer, nou bizin gete sur le long terme, pa court terme, hein, ki nou dir nou ti pe konstrir bann lakaz bien modern, agreab pou dimoun. Donk nou kontan ki bann ki pe tous ziska 650 000, zot pe gagn, bon, income tax pe sorti 15 poursan vinn 10 poursan. Ti ena lager pou pri delo pa ogmante. Bon, nou kontan ki pri delo pe res parey, me sof ki li pa'nn koz nanye lor afermaz, ni privatizasion. Mo panse la, nou enn tipe lor lafin par rapor a sa. Me sinon, bann mezir ki'nn anonse, li paret kanmem, ena boukou bann mezir ki interesan ki'nn anonse par le minis an se moman-si. Nou gagn, par exanp, pri gaz menaze ki'nn bese. Pri lesans, nou ti dir bizin bese ankor davantaz, me finn ena kanmem enn ti zefor ki gouvernman inn fer. Epi nou trouv osi investisman ki'nn fer dan sekter lasante. Par exanp, kot pou ena bann nouvo lopital, ponpie, nou ena bann nouvo ponpie ki pou rekrite, ena osi bann nouvo stasion ponpie ki pou ena atraver lil. Bon, dan sekter ledikasion, nou trouv li'nn koz kreasion pos bann profeser, me ki arive bann, seki nou apel non-teaching staff? Parski pa bliye, dan ledikasion, nou ena osi seki nou apel le corps non enseignant. Sinon, dan lansam, li finn tous bann mezir inpe dan diferan sekter. Nou trouve ki le welfare state inn kontigne mintenir. Ena bann nouvo departman dan minister lasante. Mo panse ke, dan le kontex aktiel de defisit bidzeter, defisit piblik e bann investisman masif ki pe fer dan le pei, mo pa panse ki enn gouvernman responsab ti pou kapav fer mie ki sa. Se enn bidze tre bien balanse, kot li finn pran laklas mwayenn e laklas pov an konsiderasion. E il est vrai ke li pa enn tax-free budget, me ena kelkepar nou trouve li finn pran an konsiderasion bann lapenn ke bann dimoun mizer gagne, sirtou konstriksion bann nouvo lakaz ki li finn bidzete. Avek tou le manifestasion ki nou'nn fer, nou ti pe atann ke le gouvernman vinn avan ek enn bes de pri lesans, me omwin li finn ekout nou. E li pa'nn bes li par 4 roupi ki nou ti pe atann, me touzour li'nn bes li par 2 roupi 35. Se enn pa an avan. E li'nn osi pran enn mezir tre, bon, istorik, mo kapav dir li, parski se enn batay de tre lontan nou pe amene, kot nou ti dir le taksasion lor flat rate de 15 poursan, e li pa ti bon pou bann klas mwayenn. Me normalman, kan enn gouvernman pe investi masivman koumsa, e sirtou ki li pa amenn lepei o bankrout, mo krwar nou pa kapav tir tro boukou osi dan lakes gouvernman pou kapav donn lapopilasion. Donk, seki le gouvernman inn kapav fer, mo panse li'nn fer, e li finn fer sa dan lintere laklas mwayenn e bann dimoun o ba de lesel. Kan nou koz Leta Providans, nou enn tipe per kan ti pe dir pe al ver laprivatizasion de CWA, me la, atraver lanons di minis de Finans, nou trouve ki CWA pa pe tous CWA, CWA pe res enn konpagni etatik, pena ogmantasion delo, donk ena investisman masif dan infrastriktir delo, donk li enn zafer pozitif. Lo kote ledikasion, ankor enn fwa, nou trouv ki finn ena bann investisman dan ledikasion, me ki bann piblik finn benefisie, bann paran, se lor egzanpsion, egzanpsion ki li pe swiv kour a Moris ou a lexteryer, me neanmwin, mo ena enn ti pwin ki mo pa kone si ant lelign nou pou trouv li, se ki nou ti demann pou bann part-time student, e savedir zot, si zot kapav gagn bann egzanpsion, sa nou pa finn trouve. Lor National Employment Policy, nou kone ki le YEP, mwa mo ti pe kritik le YEP, parski le YEP, li enn flop, li pa ti pe marse. La mo trouv ek sa nouvo polisi ki Pravind Jugnauth inn anonse, ena enn refondman, setadir pe refer le National Employment Policy, e kot bann zanfan pou gagn placement, e ki finalman zot pou vinn employable. Lor kote housing egalman, nou trouv enn bel zefor pe fer. Donk sa, mo salie sa. E nou kapav dir ki lor kote gaz, hein, gaz, nou kone gaz ek lesans. Bon, kwake nou gagn enn ti soulazman ek le bes de kelke roupi lor gaz, me lor lesans, me lor gaz, mo krwar nou gagn enn gran satisfaksion, parski pou enn deziem fwa, mo panse sa se enn bel, bel zafer. Enn deziem fwa, gaz bese konsiderableman, e sirtou ki li bes par 30 roupi.